Merhaba oğlum. Baban kahve keyfine başlamış bile. Uras biz de yer değiştirelim de ben masayı getireyim. Geriye alayım seni biraz. Uras tutabilir misin? Ne kadar çok kuş sesleri var. Evet, bahar geldi ya. Hadi in bakalım.
Uras, diğer sandalyeyi de alır mısın oğlum? Tamam. Bastır. Evet. Tamam. Öbür tarafa. Uras içeri gelsen artık üşümüşsündür. Ateş yapmadık ama. Yakalım mı ateşi? Birazdan sonra yakın bence ateşi. Biraz ısınsın Uras da. Tam içeride biraz ısın, sonra birlikte yakarız ateşi, olur mu oğlum? Aha, yemek de hazır olsun. Ondan sonra yakın ateşi sönmesin o zamana kadar. Hadi gel sen ısın biraz. Isındın mı? Isındım ısındım. Bakayım ellerine. Oy şuracık olmuşlar. Sen burada mı oynayacaksın? Hı hı. Ben de burada hazırlayayım o zaman. Işığı açayım dışarıda.
İlter yaktın mı ateşi? Yakmamışsın. Niye yakmadın? Yakayım mı? Yak artık. Tamam. Hazır mı? Ne kadar süre sonra pişiririz? Hazır. Etler hazır zaten. Tamam, yakıyorum o zaman. Sen ısındığında bana söylersin, getiririm. Burası ısınmış mı? Isındı. Ben tek başıma yakayım o zaman. Çağırmayayım onu, içim düşünmesin. Çıkacak mısın biraz dışarı? Çıkmayacağım diyor şimdi. Tamam, ben yakıyorum, söyle o Sen zaman. yak. Tamam. Beraber yakarız demiştik. Baban yakıyor ateşi şimdi. Bakın uçmaya başladı bile. Evet, birazdan patlayacak galiba. Ateş güzel yandı. Saçı alabilirim. Tamam, ben alıp geliyorum şimdi o zaman. Tamam, gel o zaman. Kapatayım kapıyı. Gel, ısındı tamam. Isındı mı? Getirdin mi? Çok az daha ısınsın. Nasıl da acıkmıştır böyle. Acıktı. Zor sabrediyor. Şunu ateşe atabilir misin acaba? Kaldır şunu. Ha, at. Ben kırmayayım şuradan. Çok güzel ay ışığı var. Nerede? Arkada mı? Tarafta, evet. Bulut gelmediyse önüne. Aa, çok güzel ama ay ağaçların arkasında kalmış Evet, galiba. baksana. Güzelmiş. Çok güzel.
Bu odun yeter herhalde. Atayım mı da? Atmana gerek yok bence, olmak üzereler. Nasıl koktu ama. Evet. Piştiğine bayağı. Hazır. Oo. Çok güzel piştiler. Vallahi nefis görünüyorlar. Şahane. Kapıyı kapat. Hadi geldim. Buyurun bakalım. Oo, sıcacık bunlardan. Uras, marul ve soğan ister misin? İçine. Çok yaşa. Çok güzel. Yok, ben bol soğanlı istiyorum. Sen kendikini hazırlarsın herhalde. Evet tabii ki. Sıramı bekliyorum. Biraz dağıttım ortalığı. Tutabilecek misin onları? Şöyle tabağa doğru eğil Uras. Oo, nefis göründü. Vallahi çok güzel oldu. Hazırlarken ağzım sulandı. Altından kapat da yağları akıyor çünkü. Kapattığımız halde akıyor gerçi. Yapamadım ki. Evet, yapamadım. Önce altından kapat. Ondan sonra... Bayağı doldurdum içinde onu. Evet, bayağı doldurmuş. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Hepimizin ellerine sağlık. Uras bir ara ekmekler patlayacak diye korktu ama. Uras erken uyuyunca üst kat sana kaldı yine. Ya evet, burası çok güzel ama. Ben mi orada yatsam diye düşündüm hatta. Sabah çıkarırız yine yanıma merdivenden. Evet, benim yerimi kapmışsın diye. Sen o aşağı uzanabilecek misin oradan? Olur. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
Ayakkabı çok iyiymiş. 2015'te böyle şeylerin olacağını mı düşünmüşler? O uçan kaykay. Bu var galiba gerçekte. Belki de. İlk defa Mayıs ayında kar yağışı görüyoruz. Evet, hayatımızda bir ilk daha yaşadık. Çok enteresan değil mi? Çiçeklerin üzerine kuş sesleriyle kar yağışı. Bahar ve kış bir arada ya. Ne hissedeceğini bilemiyor insan. Şu yorganları alayım şuradan. Soğuk ama mis gibi hava. Evet. Kar atıştırıyor hala. Evet, Tek tük. tek tük taneler var. Ne tarafa yürüyelim? Şu tarafa doğru gidelim bence. Hadi gelin Kuş bakalım. seslerine bak ya, çok güzel. Çok güzel çiçekler. Evet. Yer sapsarı ve yemyeşil. Evet. Şu taraftan geçelim Murat, çiçeklere basmayalım. Tell her never calm down. My head in my hands now. Play it back, I still can't seem to figure out when the rain came and we became a mosaic here on the ground. Baby, I can't seem to trace it. We went from weightless to dragging our feet on the floor, lost in translation. I keep on chasing who we were before. Tell me it's alright. Tell me we're alright. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's alright. Tell me we're alright. Swear I traded all to get us back again. Don't know how to talk to you the way that I used to do. Nothing but negative space in our living room. Try to shrug it off, say it's nothing, but we both know that just isn't true. Baby, I can't seem to trace it. This love was sacred, now it's got our knees on the
wishing if we